Noj qab nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom Hmoob tsoom hlub hmov thiab tshua txhua leej txhua tus uas nej los mus saib txog rau ntawm kuv tij laug Liaj Dawb los yog Nkauj Hmoob Dai Siab ntawm no. Kuv zoo siab thiab ua tsaug ntau rau ib tsoom phooj ywg zoo muaj lub siab hlub txog Hmoob uas nag hmo yog lub 6 hli vas thib 19, kuv tau los mus hais ib co lus hais txog cov Hmoob nyob rau teb chaws Nyab Laj muaj ib khub niam txiv tsim txom cab tawm zej zos thiab tseem muab ntaus. Kuv zoo siab thiab ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg sawv daws, nej cov tuaj sau ntaub sau ntawv comment rau hauv no. Kuv daim video nag hmo muaj txog 100 tawm leej cov tuaj sau ntaub sau ntawv. Nej txhua tus puav leej mob siab txog txoj kev tsim txom raug teeb meem li no. Sawv daws puav leej mob siab ib yam kuv mob, puav leej khib siab ib yam li kuv khib. Yog li ntawd nej coob tus heev, 100 tawm leej, kuv yuav tsis muaj lub sij hawm los tuav nej npe ib tug zuj zus los ua nej tsaug. Tab sis hnub no kuv los ua nej tsaug hais tias kuv zoo siab thiab ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus siv nej lub sij hawm tseem ceeb thiab muaj nuj nqis los saib kuv daim video nag hmo pauv nto ntsis, thiab nej siv nej lub sij hawm tseem ceeb yam muaj nuj nqis los mus sau ntaub sau ntawv comment rau hauv. Qhov no yog qhov kev nej mob siab ib yam li kuv mob, vim peb yog Hmoob. Yog li ntawd kuv zoo siab thiab ua nej sawv daws tsaug. Ces hnub no kuv yuav los teb ib tug kwv tij Hmoob Nyab Laj nyob hauv lub teb chaws Nyab Laj ob peb lo lus, thiab kuv yuav los teb ob tug phooj ywg ob peb lo lus. Mas kuv ua tsaug ntau ntau rau ib tsoom phooj ywg, tsis hais nyob teb chaws Amelikas, nyob teb chaws Fab Kis, Australia, Canada, Thaib teb, Nplog teb, Nyab Laj teb, nej cov tuaj sau ntaub sau ntawv comment rau kuv txhawj xeeb txog Hmoob txoj kev lim hiam, Hmoob txoj kev phem, tsis sib hlub tsis sib hwm. Nej muaj coob tus nyob hauv teb chaws Nyab Laj, nej tuaj pom kuv tuaj saib kuv, kuv zoo siab thiab ua nej sawv daws tsaug. Vim sawv daws paub hais tias Hmoob yog Hmoob tiag tiag, sawv daws muaj lub siab hlub. Yog li ntawd, hnub no kuv thiaj los hais ob peb lo lus ntawm no ua nej sawv daws tsaug. Ces qhov no lawm tod, kuv yuav los hais ob peb lo lus rau ob tug phooj ywg uas neb tau sau ntawv tuaj comment rau kuv hais tias yog vim ua li cas kuv ho muab daim video uas kuv muab coj los tso rau nej pom uas cov kwv tij Hmoob Nyab Laj lawv muab khub niam txiv no cab, muab khi nploj lawm, es ho tsis pom lawm, ho pom dawb dawb lawm xwb. Qhov no kuv zoo siab thiab ua tsaug rau neb ob tug phooj ywg uas neb noog txog qhov no. Kuv hais rau neb hais tias, thiab ib tsoom saib sawv daws hais tias, tej yam zoo li no yog tej yam phem lim hiam kawg nkaus. Ces yog li ntawd, kuv thiaj tau muab qhov no nploj. Vim hais tias txoj kev ua neej nyob no mas nws zoo li no na, tsis hais peb Hmoob los yog neeg Amelikas luag lwm haiv neeg. Muaj qee tus neeg txog thaum lawv pom txog tej qho phem phem li no, ces ua rau tus neeg ntawd cia li yuav muaj mob, nws cia li poob kua muag, nws yuav chim siab, tseem muaj qee tus neeg tsaus muag tau. Ces qhov no kuv thiaj muab nploj qhov no. Qhov no kuv hais rau nej, es kuv muab nploj kom nej txhob pom qhov ntawd, qhov muaj muaj ceem thiab phem phem ntawd, es nej thiaj hnov cov lus xwb, tab sis kuv yeej tso cov lus rau nej hnov. Ces qhov no kuv qhia meej meej li no rau nej sawv daws, vim tej yam zoo li no yog tej yam phem, thiab tsis tas li ntawd, mus rau daim thib ob ntawd uas xws li daim nag hmo kuv tso, kuv thiaj tsis tso qhov cov Hmoob no muab khub niam txiv no ntaus ntaus tus niam tas mus ntaus tus txiv. Tej yam zoo li no mas tej yam phem kawg nkaus, kuv hais rau nej. Yog qhov thaum ntaus tus niam xwb mas twb tsis phem npaum qhov ntaus tus txiv. Thaum ntaus tus txiv vau hlo rau hauv lawm, muab chua lwj chua liam, cab lwj cab liam, vau rau hauv av lawm los muab chua lwj chua liam. Qhov no yog ib qho phem tshaj plaws, kuv thiaj tsis tso rau nej sawv daws pom. Vim tej yam zoo li no yog tej yam txhaum txoj cai nyob rau hauv lub ntiaj teb no, es ua phem dhau kev cai lawm. Ces qhov no kuv los teb li no rau nej ob tug phooj ywg uas nej noog txog cov lus ntawm no. Qhov no lawm tod, kuv los mus teb ob peb lo lus rau tus kwv tij Hmoob Nyab Laj uas koj nyob hauv lub teb chaws Nyab Laj. Mas ntawm kuv cov lus los yog kuv daim video nag hmo kuv tau hais ntawd, tej zaum kuv xav hais tias tej zaum koj ua kwv los yog koj ua tub, koj tsis ua tib zoo mloog. Ces nyob rau ntawm koj cov lus hauv mas koj sau tus ntawv nyaub ntau xwb, tiam sis kuv yeej nyeem tau koj cov ntawv hais tias koj sau li cas no na. Mas nyob rau ntawm koj cov ntawv, koj kuj sau, tus kwv tij koj muab lub npe hu ua Troy Xu no na. Koj kuj sau hais tias es koj siab dev los koj siab twb yuav cem peb phem ua luaj, yuav cem tag nrho Hmoob Nyab Laj. Kuv hais rau koj, tsis tas li ntawd los koj hais tias ua li kuv ho pab tau pes tsawg tus Hmoob Nyab Laj lawm. Kuv hais rau koj, tus kwv tij, kuv tsis tau cem nej cov Hmoob Nyab Laj ib tug hlo. Kuv hais rau koj na, koj rov qab mus saib kuv daim video nag hmo zoo zoo ntawd, uas nag hmo kuv tso kom zoo zoo. Kuv tsis tau cem txog nej cov Hmoob Nyab Laj ib tug twg. Kuv twb hais kuv cov lus meej meej hauv hais tias kuv tsuas hais mus rau pab kwv tij Hmoob Nyab Laj uas phem phem lim lim hiam muab khub niam txiv no cab tawm ua phem phem rau, tsis yog nej cov Hmoob Nyab Laj tag nrho txhua tus. Es tus neeg phem nws nyob nws qhov chaw phem, tus neeg zoo nws nyob nws qhov chaw zoo. Mas koj mloog kuv cov lus tsis to taub zoo, ces koj xav hais tias kuv cem nej Hmoob Nyab Laj. Tab sis kuv hais rau koj, Hmoob nyob rau Nyab Laj yeej muaj cov phem muaj cov zoo. Es nej cov zoo nej nyob nej qhov chaw zoo, tus twg phem peb hais raug tus ntawd. Mas kuv hais rau koj ua kwv na, me kwv los yog me tub, kuv cov lus uas kuv tso hnub vas thib 18, hnub vas thib 19 xws li yog nag hmo, thiab hnub no yog hnub vas thib 20, lub 6 hli ntuj 2019. Mas kuv tsis tau cem nej cov Hmoob Nyab Laj ib los li. Koj xav kuv cov lus zoo os. Kuv tsuas yog los qhuab ntuas nej cov Hmoob Nyab Laj, los qhia nej cov uas phem phem ntawd na, tsis yog tag nrho hauv nej Hmoob Nyab Laj nyob lub teb chaws Nyab Laj. Leej twg yog tus phem ces kuv los qhuab ntuas tus ntawd kom hloov tus cwj pwm, txhob coj phem phem, es hloov kom mus haum lub teb lub chaw, haum lub ntiaj teb. Kuv tsis tau cem nej ib leej tug twg. Kuv cov lus no yog ib co lus qhuab ntuas, qhia nej ua neej. Leej twg phem qhia tus ntawd kom txhob mus xyaum tus yam ntxwv phem, es kom los xyaum tus yam ntxwv zoo, los ua ib tug neeg zoo, los sib hlub, muaj kev sib hwm, sib nav thwm. Qhov no xwb os, kuv tsis tau cem nej leej twg los li na. Kuv hais rau koj, tus kwv. Ho hais txog qhov ntawm koj hais tias kuv puas tau pab nej cov Hmoob Nyab Laj ib leej tug twg li, es kuv pheej ho yuav los mus hais nej cov Hmoob Nyab Laj. Mas kuv hais rau koj, hais txog kev yuav pab nyiaj pab txiaj, kuv yeej tsis tau pab nyiaj pab txiaj rau ib tug Hmoob Nyab Laj twg. Tiam sis kuv yuav los pab txoj kev ncaj ncees, kev tsis dawb tsis huv, nyob rau hauv lub teb chaws Nyab Laj, es muaj qee yam zoo li daim video nag hmo kuv tso rau nej pom ntawd. Tej yam zoo li no yog kev tsis ncaj ncees nyob rau txoj kev ua neeg nyob rau lub ntiaj teb. Ces kuv yuav los daws cov teeb meem zoo li no ntag, kuv hais rau koj. Vim li cas kuv thiaj hais li no? Nej cov Hmoob nyob rau hauv Nyab Laj teb thiab hauv teb chaws Nplog, yeej muaj ib feem nyob rau ntawm 100 pua xees ntawd, muaj 80 pua xees tod neeg zoo, tab sis 20 pua xees tod yog cov neeg phem, cov neeg uas tsis paub txog txoj kev ua neej ua neeg rau hauv lub ntiaj teb no hais tias tam sim no lub ntiaj teb no hloov lawm, tsis coj li qub lawm. Kom koj paub txog hais tias xyoo no yog 2019 lawm, twb yuav mus rau 2020, tsis yog xyoo 1945, 85, 65, 75, 95 lawm na, kwv tij Hmoob. Xyoo no twb yog 2019 yuav mus rau 2020 lawm os. Ces yog li ntawd peb cov kwv tij Hmoob muaj ib txhia nyob rau hauv teb chaws Nplog teb chaws Nyab Laj, peb tseem coj tus cwj pwm qub qub cwj pwm ruam ruam puag thaum ub, peb yeej tsis hloov. Ces yog li no, peb Hmoob nyob rau txawv teb chaws no mas feem ntau peb hloov, peb tsis coj li nej lawm, uas cov tseem phem phem no lawm. Kuv muab piv txwv ib qho rau koj, yog tsis muaj peb cov Hmoob nyob rau teb chaws Amelikas no los mus hais nej cov Hmoob nyob rau hauv teb chaws Nplog teb chaws Nyab Laj, mas kev nyuaj siab ntxhov plawv, kev raug tsim txom teeb meem mas haj yam muaj ntau rau hauv teb chaws Nplog, teb chaws Nyab Laj. Kuv hais rau koj, qhov no yog piv txwv hais tias koj puas pom hais tias peb cov Hmoob nyob rau txawv teb chaws no los daws tso tau nej cov Hmoob hauv teb chaws Nyab Laj tej kev txom nyem txom nyem pes tsawg yam lawm? Muab piv txwv qhov ib, cov Hmoob nyob rau hauv teb chaws Nyab Laj txoj kev zij poj niam uas muab luag tej ntxhais, luag yeem tsis yeem los muab chua, ntsib tom kev zij tom kev, ntsib tom tab laj zij tom tab laj, ntsib tom tshav peb caug zij tom tshav peb caug. Tej yam zoo li no yog tej yam phem kawg nkaus. Yog tsis muaj peb cov Hmoob nyob rau txawv teb chaws xws li yog tus kwv Raj Vaj no sawv los mus hais ua ntej, ces niaj hnub no cov Hmoob nyob rau teb chaws Nyab Laj ib feem tseem yuav zij poj niam. Qhov no lawm tom ntej xyov yog ib ob puas xyoo tom ntej no nej twb tsis tau hloov na. Kuv hais rau koj, tus kwv, nej tseem coj tus niv xais qub qub zoo li no, nej yeej tsis hloov li os. Tab sis vim yog muaj tus kwv Raj Vaj xub xub ua tus sawv los mus hais, los mus qhuab ntuas nej cov Hmoob nyob rau teb chaws Nyab Laj kom nej hloov tus cwj pwm, txhob coj li ntawd. Thaum zoo li no lawm, nej tsis hais Hmoob Nplog Hmoob Nyab Laj Hmoob txhua lub teb chaws, sawv daws tawm los koom tes los mus tawm tsam txoj kev ncaj ncees, nej Hmoob Nyab Laj thiaj hloov. Tam sim no cov ntxhais nyob rau hauv teb chaws Nyab Laj thiaj dim txoj kev raug xub muaj tsim txom, muab txhom coj mus ua poj niam, txhom coj mus yuav, yeem tsis yeem los cab, yeem tsis yeem los txhom. Tej yam zoo li no, qhov no twb yog qhov muaj peb cov Hmoob txawv teb chaws los mus pab tso thiaj dim tej teeb meem no ntag. Koj puas pom txog qhov no? Mas hnub no tos vim li cas kuv los hais no, koj tsis to taub mas koj hais tias kuv los cem nej cov Hmoob Nyab Laj. Tsis yog me kwv los yog tus me tub, koj ua tib zoo mloog kuv cov lus zoo, kuv mas tsis tau cem nej Hmoob Nyab Laj ib los li na, kuv hais rau koj. Cov lus kuv los hais no yog kuv ntuas nkaus xwb, kuv qhia txoj kev ua neeg, hais tias txoj kev ua neeg kom ua li cas, txoj kev ua neej rau lub ntiaj teb ua li cas, es kom muaj kev ncaj ncees, muaj kev vaj huam sib hlua, tsis hais tus ruam tus ntse tus laus tus hluas tus me nyuam yaus los sawv daws yog ntsej muag neeg, sawv daws muaj txoj sia yog txoj sia neeg, es kom muaj lub hwj chim ib yam. Tsis txhob hais tias yus saib tsis taus lawv ces yus muab lawv tsuj tuag nti no, tsis yog. Yog li no mas yuam kev, mas kuv tsis tau cem nej ib los. Es kuv cov lus kuv hais kuv twb hais tias leej twg yog tus phem ces raug tus ntawd. Tus zoo mas nws yeej nyob zoo qhov zoo lawm. Cov Hmoob Nyab Laj uas tuaj hauv teb chaws Nyab Laj tuaj mus sau ntawv rau kuv daim video nag hmo, muaj coob tus kuv muab xyuas, coob tus Hmoob Nyab Laj tuaj saib kuv, tab sis lawv twb tsis hais tias kuv cem lawv ne, kuv twb cais kuv cov lus meej meej ne. Mas kuv hais rau koj, tej zaum koj to taub yuam kev lawm, tab sis kuv tsis tau cem nej na, kuv tsuas yog los qhia nej txoj kev ua neeg. Qhia tus phem na, tsis yog qhia tus zoo. Tsis hais nyob lub teb chaws twg, tus neeg zoo mas nws yeej pom qhov zoo, nws yeej paub hais tias qhov zoo yuav ua li cas thiaj yog qhov zoo lawm. Tiam sis tus neeg phem mas nws yeej tsis paub hais tias nws qhov phem yog dab tsi, nws tsuas paub qhov phem xwb. Ces yog li ntawd, kuv los hais no, kuv tsuas hais rau tus neeg phem. Kuv twb cais kuv cov lus meej meej hais tias kuv hais rau tus neeg phem, ces koj tsis to taub zoo, ces tej zaum koj nim no xav hais tias kuv cem nej, tab sis kuv cais meej meej hauv lawm. Tsis tas li ntawd los kuv cov lus hauv, yog koj ua tib zoo xav koj ua tib zoo mloog mas kuv tsis tau cem nej ib tug twg hlo li na. Kuv tsuas yog los qhia nej los ntuas nej xwb os. Yog kuv cem mas hnyav tshaj no sab tshaj no, tus me kwv tij. Kuv cov lus cem tshuav ntau. Tom ntej no mus na, yog hais tias cov Hmoob phem phem nyob hauv teb chaws Nyab Laj tsis tseg txoj kev uas tsim txom cov ntseeg Vajtswv no mas nej yuav pom kuv los cem neeg rau nej saib, mas kuv cem phem tshaj no. Kuv cov lus no kuv los hais mas kuv tsis cem nej, kuv los qhia nej xwb na. Kuv los ntuas nej hais tias kom nej tseg txoj kev ua li no, tseg txoj kev lim lim hiam, tseg txoj kev phem phem. Cov neeg zoo mas yeej zoo kawg lawm, tab sis tus neeg phem kom yuav tsum hloov tus cwj pwm, kom yuav tsum tseg. Kuv los qhia nej xwb os, kuv tsis tau cem nej na. Kuv hais rau nej hais tias cov Hmoob nyob rau hauv teb chaws Nyab Laj, yog tsis muaj peb Hmoob txawv teb chaws los mus daws cov teeb meem no, niaj hnub no txoj kev zij poj niam no, nej tseem zij poj niam hos. Ces hnub no kuv yog thawj tug uas los mus hais kom nej tseg txoj kev uas lim lim hiam rau cov ntseeg Vajtswv, es pheej muab cab tawm zej zos muab ntaus li no. Mas kuv hais rau koj, kuv pom ntau khej teeb meem xws li yog cov ntseeg Vajtswv nyob rau hauv teb chaws Nyab Laj, cov kwv tij Hmoob hauv muab vaj tse rhuav, muab lawv ntaus, muab lawv ntiab tawm. Muaj ob kwv tij, ib tug mus ntseeg Vajtswv lawm, ib tug tsis ntseeg, tseem rho riam tua tes tu tas, ntshav liab vog. Muaj ob tug niam tub mus ntseeg Vajtswv lawm, cov tseem tuaj muab tsev rhuav, tseem muab ntaus ntshav liab vog. Muaj ntau ntau yam uas kuv hais tsis txog, es yog cov Hmoob nyob rau teb chaws Nyab Laj tsim txom cov Hmoob hauv. Mas kuv hais rau koj tus ua kwv los yog nej tsoom Hmoob nyob rau teb chaws Nyab Laj, vim li cas kuv thiaj los hais hnub no kuv thiaj sawv los hais? Vim kuv ua tsis tau lawm na. Nej ua ntau dhau heev lawm ne. Xav hais tias nej ua zaum no tas lwm zaus ntshe nej yuav tseg, tsis tseg, ua ntxiv. Zaum no tas xav tias ntshe nej yuav tseg, nej tsis tseg, ua ntxiv. Yog li ntawd hnub no kuv thiaj sawv los hais txoj kev ncaj ncees pub rau tsoom ntseeg nyob rau hauv teb chaws Nyab Laj. Mas kuv hais rau koj los yog nej cov nyob hauv teb chaws Nyab Laj, kuv tsis tau cem nej ib tug Hmoob Nyab Laj twg hlo li. Leej twg yog tus phem kuv tsuas ntuas tus ntawd kom hloov mus ua tus neeg zoo xwb. Leej twg yog tus coj tsis yog lawm kuv tsuas qhia kom nws coj kom yog xwb. Kuv muab piv txwv ib qho rau koj. Nyob rau hauv teb chaws Nplog, cov niam txiv pej xeem Hmoob nyob hauv teb chaws Nplog muab tej tub tej ntxhais txwv noj yeeb noj tshuaj tuag tas mus li. Txij thaum kuv sawv los mus hais kom tseg tej teeb meem zoo li no. Kuv sawv los ntuas kuv cov lus no, txij thaum ntawd los rau tam sim no kuv tsis pom lawm na. Kuv tsis pom cov teeb meem uas no tshwm sim tuaj lawm os. Ces kuv hais rau koj los yog nej cov Hmoob nyob rau teb chaws Nyab Laj, yav no lawm tod, xav kom nej paub txog txoj kev ua neej, txoj kev ua neeg nyob hauv lub ntiaj teb no. Mas qhov no kuv qhia tseeb tseeb rau nej hais tias, vim li cas nyob rau hauv teb chaws Nplog los muaj ib feem Hmoob nyob hauv tam sim no yeej ntseeg tau Vajtswv lawm. Nyob rau lub teb chaws Nyab Laj los cov nyob rau sab Nyab Laj qab teb yeej ntseeg tau Vajtswv lawm, tiam sis cov nyob rau qaum teb, xws li yog cov zos npab npab nauj es Hmoob tseem nyob ruam ruam npab npab nauj zoo nkaus li nej pom daim video nag hmo kuv tso ntawd, es tsis muaj kev tsheb mus txog, es tseem yog peb cov Hmoob npab npab nauj es tseem hnav ris tsho Hmoob npab npab nauj ntawd na, thiaj tsim cov teeb meem phem phem li no xwb na. Es kom nej paub txog qhov no hais tias Nyab Laj thiab Nplog no zoo li cas lawm, kwv tij Hmoob? Nyab Laj thiab Nplog no twb tau tuaj mus xi xam nyas cog lus rau hauv koom haum ntiaj teb hais tias Nyab Laj thiab Nplog los yuav tso txoj kev ywj pheej, tsis hais xam xa nam los yog haiv neeg loj haiv neeg me, kom sawv daws muaj vaj huam sij luag. Es koj yuav mus ntseeg xam xa nam twg los koj muaj cai ntseeg. Zoo li no Nyab Laj thiab Nplog no tau tuaj mus lees cov lus no rau hauv koom haum ntiaj teb, rau hauv xab hab pas xas xas, rau hauv Amelikas. Yog li no mas Nyab Laj thiab Nplog thiaj tau tus MT2 no los mus rau hauv teb chaws Nyab Laj rau hauv teb chaws Nplog. Tam sim no lub teb chaws Nplog thiab teb chaws Nyab Laj thiaj hloov thiaj tsis txom nyem li xyoo 95 rov rau hauv lawm na. Nej puas paub txog qhov no na? Nej paub hais tias hauv lub teb chaws Nplog thiab teb chaws Nyab Laj no, ib xyoos twg nom tswv hauv teb chaws Amelikas no pab nyiaj txiag npaum li cas los mus rau hauv teb chaws Nplog teb chaws Nyab Laj? Nej puas paub txog qhov no? Mas yog li no, tos vim cas nyob hauv teb chaws Nplog ib txhia ho ntseeg tau Vajtswv, hauv teb chaws Nyab Laj ib txhia ho ntseeg tau Vajtswv? Vim Nyab Laj thiab Nplog no twb tau tuaj mus xi xam nyas tas rau hauv koom haum ntiaj teb lawm na, luag thiaj tso tus MT2 no mus rau hauv Nyab Laj thiab Nplog. Tiam sis tshuav peb cov nyuag Hmoob ruam ruam nyob pem toj roob hauv pes na. Ces peb hais tias yog li no mas, mus ntseeg Vajtswv li no mas yuav cais kwv cais tij cais neej cais tsa mas muab ncaws tawm. Tiam sis kuv hais rau nej, cov nyob teb chaws Nyab Laj teb chaws Nplog, nej leej twg pom tej teeb meem uas zoo li daim video nag hmo ntawd yeej meem thaij tso rau hauv Facebook thaij tso YouTube kom peb cov Hmoob txawv teb chaws no pom. Nej yim ua ntau mas peb yim tau ua nim no cov movie no ntau xwb os. Ces peb yim tau cov kev no coj los mus tawm tsam hauv lub teb chaws Nplog thiab teb chaws Nyab Laj ntau xwb na. Yog nej tsis tso cov no tawm mas peb tsis paub hais tias hauv lub teb chaws Nplog thiab lub teb chaws Nyab Laj no muaj kev phem npaum li cas. Ces nej yim tso cov no tawm ntau mas teb chaws Nyab Laj thiab teb chaws Nplog yim tau credit phem xwb os. Kuv hais rau nej, es nej tsoom Hmoob nyob hauv teb chaws Nplog thiab teb chaws Nyab Laj na, kom nej paub txog qhov no na, txoj kev ntseeg no yeej muaj cai ntseeg na, tsis hais lub teb chaws twg muaj cai ntseeg. Vim thaum ub Nyab Laj thiab Nplog no yeej tsis tau txoj kev los mus pab xws li yog tus MT2 no, ces Nplog thiab Nyab Laj txwv tuag nthi tsis pub ntseeg Vajtswv os. Tiam sis tom qab thaum uas Nplog thiab Nyab Laj tau tuaj mus lees rau hauv ntiaj teb lawm, yeej muaj cai ntseeg. Tiam sis tam sim no qhov phem tshaj plaws yog peb cov nyuag Hmoob nyob pem roob xwb ne. Mas kuv hais rau nej sawv daws, nej tej teeb meem uas tshwm sim ua ntu zus no mas, tej movie no tseem yuav mus nkag kom tas mus rau tim koom haum ntiaj teb, kom lub ntiaj teb no pom hais tias txoj kev ntseeg nyob rau hauv teb chaws Nplog thiab teb chaws Nyab Laj yeej tseem muaj kev tsim txom no na. Mas nej yim thaij tau ntau npaum li cas mas yim zoo npaum li ntawd xwb os. Es nej txhob xav hais tias peb cov Hmoob nyob txawv teb chaws no, peb cem nej. peb ntxub nej. Kuv hais rau nej kwv tij Hmoob, peb tsis cem nej, peb tsis ntxub nej, peb ntuas nej xwb hos, peb qhia nej ua neeg xwb hos. Yog peb ntxub nej mas nej yuav nyiam sib ntaus tuag hauv teb chaws Nplog los peb tsis quav ntsej los, nej yuav nyiam sib ntaus tuag hauv teb chaws Nyab Laj peb tsis quav ntsej na. Mas qhov no mas thiaj peb ntxub nej os. Peb tsis ntxub nej na, peb hlub nej tshaj plaws. Peb pom tau hais tias nej yog cov nyob rau cov teb chaws koom sam, nej yog cov tseem nyob rau cov teb chaws txom txom nyem, tsis tau vam meej, tsis tau pom txoj kev ncaj ncees. Ces yog li no, peb pom tej qho tsis zoo li no lawm, peb xav kom nej hloov, peb xav kom nej txhob coj li no, ces peb tawm los qhia nej. Mas tom ntej no kuv hais rau koj, los yog nej cov Hmoob Nyab Laj nyob teb chaws Nyab Laj sawv daws, twb tsis yog tas kuv na, es yuav los mus hais txog kev tsis ncaj ncees uas cov tsis ntseeg Vajtswv nyob hauv teb chaws Nyab Laj pheej tawm tsam cov ntseeg Vajtswv na. Twb tsis yog kuv xwb os, tseem tshuav coob tus nyob ntawm kuv ob sab no yuav los tawm tsam, yuav los mus hais. Mas peb los hais no tsis yog peb tawm tsam nej, tsis yog peb ntxub nej, es peb los hais na. Peb los hais txoj kev ncaj ncees kom nej hloov txoj kev ncaj ncees. Peb cov lus no mas yog lus qhuab ntuas xwb na, tsis yog lus cem nej li na. Kuv hais li no rau nej. Ces kuv los tsis muaj sij hawm thiab, tham li no xwb ib tsoom phooj ywg sawv daws, cov saib thiab cov mloog sawv daws. Tom ntej no mus, kuv tseem yuav mus tshawb cov uas yav dhau los ntawd coj rov qab los tham rau nej hais tias cov teeb meem no lub sij hawm twg rau lub sij hawm twg. Mas kuv yeej pom cov tsis ntseeg muab cov ntseeg no cem ua ntu zus, laij ua ntu zus, es kuv xav kom nej hloov. Nyob rau hauv lub teb chaws Nyab Laj, nom tswv Nyab Laj twb tsis hais txog lawm na. Ok, kom nej paub txog hais tias yog nom tswv Nyab Laj hais ntau ces koom haum ntiaj teb no yuav zoj Nyab Laj ntau, vim Nyab Laj tau tuaj mus cog lus xi xam nyas tas lawm na, hais tias hauv lub teb chaws Nyab Laj thiab hauv lub teb chaws Nplog no yuav tso cai rau pej xeem ntseeg tau txhua yam uas sawv daws muaj, sawv daws ntseeg na. Ces yog li no tus NTR no thiaj nkag tau mus rau Nyab Laj teb thiaj nkag tau mus rau Nplog teb. Niaj hnub no nej thiaj pom hais tias nom tswv Amelikas no tuaj mus saib teb chaws Nyab Laj. Nej puas pom hais tias yav dhau los ntawd nom tswv Amelikas no tau tuaj mus saib teb chaws Nyab Laj, teb chaws Nplog? Tsis muaj na, kwv tij Hmoob. Es tshuav peb cov kwv tij Hmoob ruam ruam nyob pem toj roob hauv pes. Ces peb xav hais tias Nyab Laj ua li no ces yog li no, tiam sis cov no kev tsheb twb mus tsis txog ne. Nej pom daim video hauv, tseem yog tib co txom txom nyem uas nyob puag pem toj roob hauv pes xwb ne. Nram nroog mas luag twb hloov tas lawm. Nej mus rau cov nroog nyob ze hauv nroog, luag hloov tas na. Cov mus coj kev cai tshiab no yeej coob lawm. Mas kuv los hais no rau nej no tsis yog hais tias kuv yog ib tug neeg uas mus ntseeg Vajtswv lawm es kuv thiaj li los hais cov lus no rau nej. Kuv yeej tseem yog ib tug coj kab li kev cai qub, tiam sis kuv pom hais tias kev tsis ncaj ncees nyob qhov twg, ces kuv yuav muab qhov kev tsis ncaj ncees no los tham. Qhov twg yog leej twg ua tsis ncaj ncees lawm, kuv yuav muab coj los hais kom txhob ua lawm. Mas kom nej nco ntsoov hais tias li kuv tham dhau los ntawd, txoj kev zij poj niam nyob hauv teb chaws Nyab Laj, yog tsis txhob muaj peb cov Hmoob Amelikas no los mus ntuas nej los mus hais nej, niaj hnub no tseem muaj, xyov pes tsawg pua xyoo lawm tom ntej tseem muaj. Ho txoj kev nej tsim txom cov ntseeg Vajtswv no los, yog peb tsis sawv los hais nej, xyov pes tsawg pua xyoo qhov no lawm tom ntej, nej tseem yuav ua ntxiv. Mas peb cov lus no peb tsis tau cem nej ib tug twg li, peb ntuas nej xwb a. Es ntuas kom hloov txoj kev ua neeg. Lub ntiaj teb no hloov tas lawm ua cas yus cov Hmoob pheej tsis hloov, es yus tseem nyob tus cwj pwm qub, 35, 65, 75, 85, 95 no kwv tij Hmoob. Ces qhov no kuv ntsib nej li no, es nej ib tsoom phooj ywg cov saib, cov tuaj pom txog kuv tij laug Liaj Dawb ntawm no, tsij sau ntawv rau hauv qab no, nej leej twg muaj tswv yim zoo, kuv zoo siab txais tos nej cov tswv yim txhua tus. Es nej cov uas nag hmo tuaj comment rau kuv daim video nag hmo, muaj txog 100 tawm leej. Kuv twb los mus saib nyeem nej cov ntawv tag tib si lawm. Txhua tus, kuv zoo siab rau ib tug phooj ywg, koj siv lub sij hawm tuaj mus sau koj phab ntawv ntau kawg nkaus, ntshe koj siv li ib xuab moos los mus sau koj cov ntawv, kuv zoo siab thiab ua koj tsaug. Es nej muaj nej lub sij hawm los mus sau ntawv los mus txhawb. Nej txhua tus yeej mob siab txog txoj kev uas tsis ncaj ncees li no, tiam sis tsis muaj ib tug tawm los mus hais, tsis muaj ib tug tawm los ntuas, ces sawv daws zoo nkaus li nkaum hauv lub qhov taub. Tiam sis kuv yog tus thawj thawj tug yuav los mus hais txog txoj kev tsis ncaj ncees uas cov ntseeg mus ntseeg Vajtswv es cov tsis ntseeg pheej tawm tsam. Kuv yog thawj thawj tug los hais. Es nej cov nyob nraum kuv nraub qaum na, sawv daws yeej meem tawm tsam los mus, nim no tawm los mus, peb sawv daws tawm los mus hais txoj kev ncaj ncees no. Peb tsis yog los mus tawm tsam na, peb los mus hais. Muaj ib tug kwv tij koj sau ntawv rau kuv hais tias yog kuv yuav muab txoj kev ncaj ncees kuv yuav hais kom tau kom kuv nqis kiag rau teb chaws Nyab Laj. Yog kawg, koj hais yog kawg, tiam sis kuv hais rau koj, tsis tas kuv yuav nqis mus hauv teb chaws Nyab Laj hais. Kuv nyob qhov no hais xwb tshwm puag pem tsev dawb lawm os. Kuv nyob qhov no hais xwb tshwm hauv koom haum ntiaj teb lawm na. Kom nej paub txog na, nej cov video uas nej thaij tau puas tsav puas yam phem nyob hauv, tsis ntev no nyob puag tim koom haum ntiaj teb tas os. Kuv hais no rau nej xwb. Es noj qab nyob zoo nej txhua leej txhua tus, kom tom ntej no peb tsoom Hmoob txawj sib hlub sib hwm, peb txawj sib hnav twm. Yog nej leej twg muaj lus dab tsi yeej meem sau ntawv rau hauv qab no. Kuv txaus siab hlo yuav teb nej cov ntawv thiab yuav nyeem. Yog thaum nej coob dhau lawm kuv teb tsis tau los kuv yeej nyeem nej cov ntawv, txhua txhua tsab ntawv kuv yeej nyeem na. Kuv hais rau nej os, txhua txhua tus comment hauv no kuv yeej nyeem tag tib si na. Ces qhov no zoo siab, es thov kom Vajtswv Yawm Saub foom koob foom hmoov rau peb tsev Hmoob uas yog roj ntsha Hmoob, kom peb muaj lub siab loj siab dav siab dawb siab zoo lawm yav tom ntej, kom peb txawj sib hlub sib hwm, tsis hais tus ruam tus ntse tus laus tus hluas, kom tom ntej no peb Hmoob tsis txhob raug txoj kev txom nyem txom nyem ntxiv lawm. Nyob zoo nej, peb mam sib ntsib dua mus rau lwm lub caij nyoog los yog lwm lub sij hawm. Ua tsaug ntau.